Aha, twongeye kubasuhuza bakunzi ba Paradizo TV, aho tuguma dushimira urukundo mukomeje kutwereka, tuguma tubabwira ngo Nyagasani akomeze abahe umugisha. Amakuru agezweho muri Republika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse n'u Rwanda. Breaking news: umusirikare wa Republika Iharanira Demokarasi ya Congo yinjiye ku mupaka w'u Rwanda wahazwi nka Petit Barriere i Rubavu yitwaje imbunda ya machine gun, atangira kurasa amasasu menshi ku bapolisi b'u Rwanda bari ku burinzi. Mu kwirwanaho baramurasa, isasu agwa hafi y'icyuma gitandukanye umupaka hande rw'u Rwanda. Umupaka wa Petit Barriere uherereye mu murenge wa Gisenyi, umudugudu wa Gasutamo, akagari ka Mbugangari mu karere ka Rubavu. Amakuru aturuka ku mupaka avuga ko umusirikare wa Republika Iharanira Demokarasi ya Congo yaje mu Rwanda ari kurasa ku bapolisi b'u Rwanda akomeretsa umwe. Abapolisi bagerageje kumucubya, bamurasa isasu rya mbere riramufata, akomeza guhatiriza. Babonye amasasu abaye menshi aho bari bikinze, bahita bamurasa iryo mu mutwe. Uwaduhaye amakuru yavuze ko umurambo uri hafi y'icyuma cy'umupaka ku ruhande rw'u Rwanda. Uyu musirikare yari yambaye impuzankano z'abarinda umukuru w'igihugu cya Republika Iharanira Demokarasi ya Congo. Nta rwego na rumwe rw'u Rwanda ruratanga amakuru kuri iri sanganya, gusa ibinyamakuru byo muri Republika Iharanira Demokarasi ya Congo byatangaje ko inzego z'iki gihugu ziri gukora iperereza ku byabaye. Hari ibinyamakuru byo muri Republika Iharanira Demokarasi ya Congo byatangaje ko umusirikare warashwe yinjiye mu Rwanda yivovota, avuga ko agiye guhorera abavandimwe be baguye ku rugamba rushyamiranyije FARDC na M23. Ibibaye nyuma y'uko kuwa gatatu ku mupaka w'u Rwanda na Republika Iharanira Demokarasi ya Congo Igoma habereye imyigaragambyo ikomeye y'abanyekongo bamaganaga u Rwanda barushinja gufasha umutwe wa M23 uhanganye n'igisirikare cy'igihugu cyabo FARDC. Abigaragambya bageze naho bashaka kwinjira ku butaka bw'u Rwanda, ariko polisi y'u Rwanda ibabuza kwinjira, gusa irabareka bakomeza kwigaragambiriza hakurya muri Congo. Bateraga amabuye mu Rwanda, gusa inzego z'umutekano z'u Rwanda nizagira icyo zibatwara. Guverinoma ya Congo ikomeje gushyira mu majwi u Rwanda irushinja ko ari rwo ruri inyuma y'umutwe wa M23 ndetse ko rwawufashije kwigarurira umujyi wa Bunagana. N'ibirego u Rwanda ruhakana, rukavuga ko nta sano n'imwe rufitanye n'uyu mutwe. Ku rundi ruhande, uyu mutwe nawe uherutse gutangaza ko nta bubasha na buto uhabwa n'u Rwanda, yewe ko n'imbunda n'amasasu ukoresha bimwe ubigura n'abasirikare ba FARDC, izindi akaba arizo wahishe kera ubwo wahungaga. Ibikorwa by'ubushotoranyi bya Republika Iharanira Demokarasi ya Congo ku Rwanda bimaze kumenyerwa, aho muri iyi minsi abavuga ikinyarwanda bibasiwe cyane, bose bashinja kuba bafitanye isano n'u Rwanda, aho bafatwa bakagirirwa nabi, imitungo yaho igasahurwa. Tukiri aho, amakuru akomeje nanone kuvuga undi mutegetsi cyangwa undi muyobozi utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Congo yasabye ikintu gikomeye cyane. Umunyapolitike utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Congo, Martin Fayulu, yasabye abayobozi b'icyo gihugu gucana umubano n'u Rwanda mu bya diplomasi. Bambasaderi ku mpande zombi bagahamagazwa. Mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru kuri wa kane, Martin Fayulu yanenze imiyoborere ya Perezida Tshisekedi, amushinja guha icyuho u Rwanda mu cyo yise amasezerano y'ibanga. N'ubutumwa yatanze mu gihe u Rwanda na Congo bikomeje kurebana y'ingwe. U Rwanda rugashinja Congo gukorana n'umutwe wa FDLR mu kurasa ku butaka bwarwo, mu gihe rwo rushinjwa gufasha umutwe wa M23 ikomeje guhangana n'ingabo za leta muri Kivu y'Amajyaruguru, ndetse uheruka gufata umujyi wa Bunagana. Yagize ati, Felix Tshisekedi yanasinye andi masezerano y'ibanga n'u Rwanda atuma yigengesera mu byemezo afata. Yaje gutangaza ibihe bidasanzwe muri Kivu ya ruguru na Ituri, nyamara nta genamigambi yari ryarakozwe. Yongeyeho ko Felix Tshisekedi yagezeho ashinganisha umutekano w'igihugu cyacu ku Rwanda na Uganda. Muri ubwo buryo avugamo ko Tshisekedi yari yarasabye ko abapolisi b'u Rwanda boherezwa gucunga umutekano Igoma, ariko abaturage bakabyanga. Ni igikorwa ariko amakuru yemeza ko kitigeze kibaho. Kubwa Fayulu, Republika Iharanira Demokarasi ya Congo ngo ikwiye gucana umubano n'u Rwanda. Yagize ati, turasaba gucana umubano by'aka kanya mu bya diplomasi hagati ya Republika Iharanira Demokarasi ya Congo n'u Rwanda. Ukugenda kwihuse kwa ambasaderi w'u Rwanda muri Congo
guhamagaza ambasaderi wacu i Kigali no gukuraho ibihe bidasanzwe byashyizweho mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru na Ituri. Umubano ukomeje kuba mubi mu buryo abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bageze aho bigaragambiriza ku mupaka w'u Rwanda bavuga ko bashaka kwinjira mu gihugu ku ngufu. Muri iyo myigaragambya amaduka menshi y'abavuga ikinyarwanda Goma yarasahuye. Abanyepolitike batandukanye bakomeje kubiba urwango ku banyarwanda baba mu burasirazuba bwa Congo. Aho rero nuko nguko Martin Fayulu, umuyobozi utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Congo, yabitangaje. Rero reka tubonane ubutaha. Ni Paradizo TV, twarabiyemeje, twarabihaye, kandi koko ntabwo tuzigera tubatenguha n'umunsi nomwe. Kora subscribe, kore no kunzogera iri ku ruhande kugira ngo tuzajye ucikwa n'ibyiza byinshi tugenda tukugezaho. Izo zari breaking news ku makuru akomeje kuvugwa amakuru akomeje kuvuga ku Rwanda ndetse na Congo. Reka tubonane ubutaha, muhorana nande na Bukalif.